Bonjour mes chers élèves, dans cette séance, nous allons voir le lexique du théâtre. On va commencer d'abord par lire l'extrait. Le client: bonjour monsieur, je voudrais une veste. Le tailleur: bien sûr, monsieur, je prends tout de suite vos mesures. Et on a un texte entre parenthèses. Le tailleur prend la règle et mesure n'importe quoi, n'importe comment, longueur des jambes, tour de taille, air étonné du client. Parfait, j'ai toutes les mesures, je vais pouvoir vous faire une belle veste si vous voulez. Je peux vous la faire en peau d'éléphant. إذا لاحظنا لو تكست غنلقاو تيكون عندنا لو نون du personnage ou bien voilà le client et le tailleur et ce qu'il dit ou داكشي اللي تيقول c'est-à-dire ce qu'il prononce. Après كيف ما كتلاحظوا ici on a une différence. Voilà, on a une phrase qui est très simple, très brève ici, et on a une longue phrase, une longue réplique ici. Donc, on a aussi un texte, il est écrit entre les parenthèses. هو مكتوب بين الأقواس. دابا غنشوفوا هاد الحوايج لاش صالحين comment on les appelle, كل حاجة بسميتها و quel est le lexique du théâtre qu'on utilise dans le théâtre, أي الكلمات ولا المصطلحات اللي كنستعملوا داخل المسرح. Le texte théâtral est fait pour être joué، أي النص المسرحي كتب لكي يقدم devant un public أمام جمهور. Il est basé sur les échanges, et lorsque nous disons échange nous disons un dialogue. يعني في الأساس ديالو هو عبارة عن تبادل ديال الحديث. وعندما نتحدث عن تبادل الحديث نتحدث عن un dialogue أي حوار. Une scène، شنو هي لا scène؟ Un acte est divisé en scène، أي كل فصل هو مقسم إلى les scènes. En principe, on change de scène quand un personnage entre au sort de la scène. يعني شنو هي la scène؟ c'est-à-dire scène واحد، scène جوج، scène ثلاثة et ainsi de suite. يعني l'entrée ou bien la sortie d'un personnage. إلا عندنا جوج ديال لي بيرسوناج، خرج واحد ولا دخل ان اوتر، هنا مرينا لا سين الاخرى. ان اكت، شنو هو لاكت؟ نون دي بارتي ماجور دون بيس، هو اسم ديال لي بارتي لي غروند بارتي دو لا بيس. في لو تياتر كلاسيك تنهضروا على 5 اكت في كل مسرحيه، 5 ou bien 3. من بعد تطوروا في لو تياتر مودرن، كاين اللي ما تيخدمش كاع بلي زاكت، سيتادير خدام ان سول اكت توت لا بيس. لا ريبليك، une réplique، c'est ce que prononce un personnage. Elle peut être brève ou longue. يعني انطلاقا من ذاك النص اللي شفنا، لا ريبليك هو داكشي اللي تيقول لو بيرسوناج، ممكن غيكون طويل، ممكن غيكون brève قصير. Une tirade، c'est une longue réplique adressée à un ou plusieurs personnages. هي واحد لا ريبليك اللي هي طويلة موجهة لواحد لو بيرسوناج ولا لبليزيور. L'aparté، شنو هي l'aparté؟ C'est une réplique entendue par le public mais non pas par
l'interlocuteur portant en scène. La partie دائما كتكون حداها l'autre entre parenthèses à part. هنا le personnage il parle à un autre ولا deux autres وتيكون معهم un autre ما خصوش ما تيسمعش، ما خصوش يسمع داكشي اللي تيتقال له، يعني انه هذا الميساج ما موجهش له. ممكن يهضروا عليه باغ اكزومبل يقولوا هذا الشخص خايب ولا باغ اكزومبل زوين، مي ما خصش يدير لا رياكسيون ديالو، ردة فعل ديالو. ستيكوميتي سي سكسيسيون دو ريبليك بريف، يعني فاش تكون عندنا بزاف ديال لي ريبليك اللي هما بريف. ان بيرسوناج باغ اكزومبل دي vous voulez sortir oui, répond non, alors oui et ainsi de suite. يعني هذا l'autre l'échange ديال لي بارول فاش تيكون قصير بزاف تيخلينا تنسميوه ستيكوميسي. مونولوج، شنو هو لو مونولوج؟ c'est un discours qui soutient un personnage à lui-même seul en scène، يعني واحد الخطاب، واحد ان ديالوج انتيريور، واحد الحوار اللي هو داخلي بين الشخص ونفسه، ولكن هذا لو بيرسوناج تيضطر انه يقولوا للبوبليك، يقولوا للجمهور لي سبيكتاتور باش يفهموا اشنو تقال في ليستوار، اشنو تيوقع في الداخل ديالو. هنا دائما كتكون اون ديداسكالي اللي هي seul وحده dans la pièce. نوصلوا maintenant les didascalies ou bien une didascalie, c'est un nom féminin, nous montre dans la pièce les circonstances, les vêtements, le décor, les mouvements du personnage, leurs sentiments. Les didascalies هما دوك الحوايج اللي تيكونوا entre parenthèses ou bien entre guillemets ou bien elle est écrite en italique يعني ديك الكتابة معوجة، ou bien elle est écrite en gras ولا مكتوب ديك l'écriture اللي هي gras. هادو الدور ديالهم تيعطيونا معلومات على لو ديكور، على داك الديكور كيف داير، على لي فيتمون، على لي موفمون دي بيرسوناج، على لور سونتيمون. لان فاش تنقراو لا بياس خصنا نفهموها بحال الا كنشاهدوها، ديك بحال الا كنشاهدوها هنا كنستعنوا بلي ديداسكالي. اي لو dramaturge c'est la personne qui écrit la pièce ou bien l'auteur de la pièce. الكاتب المسرحي كنسميوه ان dramaturge. إلى هنا أعزائي التلاميذ، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم في هذا الدرس. موعدنا في درس قادم وجديد إن شاء الله.